Pirthe tha kachire nangjia son dopik khangjanglo non moloma kai lake gari motor pen pusida me kachire make et pen kedoji akenang sot athela bangso gari motor pen ajok apran kedam nang atumta dopiklo kedam tang theri ni phai clear ni kangsam por phai troxy malom manja police station ke parlo ramsing terona towarlong Sangti agari number NL07A 4079 lapen PWD agari number AA09AC 3652 agari pupu kachetong ahir kangtang ragajok Sangti kepon agari abang penangan na hokpon lo lapen PWD agari abang ka chephar lep parlin ponchok birta ke tokpon boma hut anke kithi ki janga birta abang ribdun long lenang kumana bang phudong ke chok che pusidame chini nelang lapen non amat ke motor hem photuma phansatame pangkhek pon long lenang Follow me when you're Rongpi for Bengal Live.